Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito ka mancaliak parjalanan dari Jambatan Koto Ilalang manuju ka SMA 5 Bukittinggi. Molah kito caliak basamo. Lai cukuik nangko juo lah. Ha, rewind lo saketek. Buliah takana lo zaman-zaman sisuak, zaman maso sakolah. Mungkin ado dari dunsanak yang dahulu acok lewat siko, kini ndak di rumah lai, lah di rantau. Untuak nan di rantau gai, buliah nak lapeh lo taragak. Bia nak sanang lo ati, kini wak nonton video ko sampai sudah. Kini ko dunsanak ari acok paujan sanjo. Jadi, jalanan lah mulai lo bolong-bolong. Ko dakek simpang Biaro, lah banyak lo jalanan bolong-bolong. Untuak dunsanak yang di rumah, yang acok lewat siko, hati-hatilah. Atau yang di rantau sakali-sakali pulang, di simpang Biaro hati-hati. Kini jalanan siko banyak bolong, acok kecelakaan urang siko. Dek ulah masuak lubang ataupun maindai lubang. Untuak alumni SMA Lambah nan di sabalah kanan, kan lai indak lupo jo simpang Biaro. Kok ado gai pak pejabat, pak bos di bidang ko yang mancaliak vlog ko, minta tolong kami, Pak. Sagirokanlah, Pak, mampaelok-i jalan tu, Pak. Mudah-mudahan indak ado tajadi kecelakaan di situ lai. Tarimo kasih, Pak. Salam dari Biaro. siko ado lo ciek lai, Pak. Lumayan dalam juo lubangnyo tu, Pak. Untuak apak-apak pejabat yang berwenang masalah jalan ko, tolong yo, Pak, diperbaiki, Pak. Salam dari Tanjuang Alam, Pak. Kini kito mamasuki Kota Bukittinggi. Kito ka malewati jalan pintas manuju ka Aua. Untuak dunsanak yang indak ingin bermacet di muko tu, sabalum simpang bypass, bisa lewat siko. Awak belok kiri lai manuju ka Karegeh SMA 5. Manusia sipaik khilaf lah namonyo, kok ado gai nan sasek, iyo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan ka tibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.